25 шықәса уажә аԥхьа Гагра ахақәиҭтәраан иҭахеит 49-ҩык Гәдоуҭаа рҵеицәа. Сынтәа ақалақь ахақәиҭтәра аназгәарҭоз аламҭалаз иаԥҵаз аиубилеитә медальқәа иахьа рнапаҟны ирыҭан Гәдоуҭа ақалақь аҟны инхо иҭахаз рҭынхацәа. Араион ахадара аҟны имҩаԥысыз ари аусмҩаԥгатә ааиртит араион ахада аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Даур Ӡиӡариа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп абра итәоу абацәа, анацәа, аишьцәа, абас аҷкәынцәа, аҵеицәа аԥсадгьыл азы ихышәааӡаз. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп шәычҳаразы, шәџьабаазы, иахьагьы иахәҭоу ала шәхымҩаԥгашьа азыҳәан. Гагра араион арратә комиссар Дмитри Ҳагба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Гагра ахақәиҭтәреи Аидкыланы ҳиааиреи рыхәҭа ӷәӷәа шалоу аибашьцәа патриотцәа зааӡаз анацәеи абацәеи. Анаҩс иҭахаз рҭынхацәа ирыҭан аиубилеитә медальқәа. Аиԥылараҿы иқәгылеит араион абыргцәа рхеилак аиҳабы Сергеи Чаквитаӡе, иҭахаз аибашьцәа Милор Гарцкиа иаб Данил Гарцкиеи Рудик Ԥкьын иԥҳа Наала Ԥкьыни. Аиԥылараҿы иара убас иҟарҵо агәцаракреи рыҷкәынцәа ахьырхамышҭуеи азы иҭабуп рҳәеит анацәеи абацәеи. Гагра ахақәиҭтәра даараӡа ҵак ду змоу ҳәа иԥхьаӡоуп ҳара ҳаԥсынра азыҳәан, аха ԥхьаҟатәи аиааира иаҳгаз абри иашьагәыҭны иҟоуп. Абри нахысгьы уаҳа ҳҿар ирымбаат абри аҩыза. Аҩыџьа сыҷкәынцәа рҵара ҟарԥшыра ҟазшәаангыл ҳәа аӡәы иасымҳәеит. Ԥхьаҟа аиҳабы дҳазнымкылт, рҩыџьагь мызкы-мызкы рыбжьахеит, рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит, убарҭ инырымҵыз, ҳаҷкәынцәа иаанхаз инырҵо абзиара рбо, рыԥсадгьыл рхы зқәырҵаз идмырԥхашьо иҟалааит, иҭабуп. Сара убри ак заҵәык сгәы иалоу убриоуп. Дыршьыргьы, дыршьыргьы, иара еиԥшызма ирышьқәазу ҳәа, ԥыҭк деибашьны дыҟан хәымзҟа, фымзҟа. Иазгәаҭатәуп араион ақыҭақәа рҟынгьы ишымҩаԥгахо аиубилеитә медальқәа иҭахаз рҭынхацәа рыҭара. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.